feifod a'r fugeiles o Nantmor yn parhau wrth fy ochr i y mwynhau'r cystadlu. A ni nawr ym Pencampwriaethau Bridiau Ucheldir Pur. Martha James. Mae Gerallt yn trwy'n go gyflym trwy hyn. Mae wedi tynnu rhestr fyr o dri yn barod. Ceri. Sifio tirodd y gogledd ar unrhyw fryd arall. A dwi'n meddwl mae fe Grindstones yn nhw? Mae'n edrych o Grindstones. Quiz y dyn, pa bryd yw nhw ar unrhyw bryd arall? Leri, ystyried y ti? Mae'n edrych par da fan hyn, mae'n tynnu da no, dwi'n mynd siŵr. Iawn. I Davish Grindstones. Grindstones, yey! Da iawn. The Northern Virginians and the Davish Grindstones. Ie, Davish Grindstones. Daw mae'n bryd cyfarwydd iawn i Cymru o gwbl, ond Na, dim o gwbl. Dwi'n gweld nhw fyny'r mars yn y gogledd bach, ond ie. A teulu'r Brawn o Henffordd sydd berchen rheini. A wedyn mae'r sifiodd tirodd y gogledd yn y canol o iddo Gwyn a Linda Davies, Godre'r Garth Ceredigion. A ni'n gyfarwydd iawn â gweld Gwyn yn dyn ni yn sylwebu yn y Sioe, yn y ffair. Mae wrthi nawr yn gweithio'n galed, ond yn cadw llygad ar y tîm sydd wrthi'n arddangos i wraig Linda yn un ohonyn nhw. A wedyn mae dyn ni'r Ceri, o iddo Stephen John Helygan Las Sir Gar. Mae'r Ceri Hill yn tynnu llygad yn dydyn o ran i marcio nhw. Maen nhw mor smart. A mae hyn yn behafio berffaith. Mae nhw. Dwi'n gefig ennis. Mae'r teulu yma yn dda iawn am arddangos. Mae nhw wrthi yn mynd i bob sioe sydd i gael chwarae teg yn cefnogi'n galed. Chwarae teg yno. Ydyn glei. Nawr te, dych ma'n tîm. Ti'n tîm da. O, neu wrong tro dwytha, da. Ie, a fi na. Allwch chi ddim neud gwaith, rwy'n chwel? I fi, mae'r Grindstones yn tynnu llygad. Da iawn. Fath geir allan, wink i ti fyna. Ella, ie. Na, the Grindstones yn tynnu sylw fi sydd bin. Cael y tymio presentio, ffantastig chwarae teg yno. Ti'n cytuno, Teleri? Na i ddeud i wan. A'r cwrt bach o'n ni chanol fyd. Mae'n braf i weld yr ieuenctid yma. Ie, teulu'r Brawn o Henffordd. A na i fynd draw yn sydyn i gael sgwrs cyflym iawn gyda yr enillwyr. Chwarae teg, mae'n braf iawn i weld y ieuenctid yma yn cymryd yr ywennau. Congratulations, Toby. Is it Toby your name is? Yeah. Is it? And what are these your sheep? No. No? Whose sheep are they then? Nanny. Is Nanny paying you good for showing them? Yes? You make sure you have a good payment for helping her, okay? Okay. Well done you, and congratulations. Thank you. Yeah, what does it mean to you? Well, we weren't really expecting it. So yeah, it means quite a lot, yeah. Yeah? Yeah. And it's nice, they're quite a rare breed, aren't they? Yeah, no, yeah. So they were the only ones here, so yeah, it means quite a lot, yeah. And you've won the sections. So Yeah. they were obviously equally. Llongyfarchiadau mawr. Da iawn. Da iawn, Toby. Da iawn.